Parey ou'n kapab konstate atraver nou zenerik, in aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. En total 36 meday parmi senk lor i bilan partisipasyon klib naze Mahé Skimmers dan sanpyona nasyonal Moris ki ti terminen pandan wikenn. Tou bann meday lor ti ranporte par Lorenzo Grasselli Bani dan kategori 15 a 16 an. Sa klib naze Mahé Skimmers ti retourn dan pei yer. Byen boner, bann paran e manm sa klib Mahé Skimmers ti'n pare lo erport pour akey zot bann zanfan ki ti pe partisip dan sa sanpyona nasyonal liver Moris. Lakey spesyal ti al pour Lorenzo Grasselli Bani, ki li tousel ti ranport 12 meday parmi senk lor dan son kategori 15 a 16 an. Son bann meday lor ti dan 50 e 100 met naz lib, 200 e 400 met medley endividyel, osi byen ki 1500 met naz lib. Akote son senk meday lor, ti osi kat larzan e trwa bronz, an plis ti 10 rikord personnel dan son bann lakours. It was a really tough and intense competition. As you can all see, we all tried our best, and for the whole team, it was really tough and hard. And it was fun as well, 'cause, you know, you have to enjoy yourself when you go for competitions. But for me and for other people, the age group was different compared to Seychelles. Like, for me, it was 15, 16, which I'm the oldest in my age group. So, like, it was easy, but it was still really competitive and hard, as is the Mauritians. There's a lot of good Mauritians over there. Well, our whole team did very, very well, and I would like to thank Mahé Skimmers and my coach, Saban Sililot, for pushing us all to the limit, for making us all do that repeat, that repeat, and that repeat to make us get to this level now, and especially for me to get to this level now of all 12 medals. I'm really proud of myself and my whole team, and I think we did a great job, honestly. Meyer konpetiter fiy ti Lily Mason, ki ti ranport kat meday larzan e de bronz. Lily pa ti retourn avek sa group yer, rezon ki in al Sid Afrik pour rezwenn lekip nasyonal ki an preparasyon pour Zwe de Zil. Martina Ceccato, li, ti ranport de meday larzan e en bronz. The competition was really good. It was lots of fun, and it obviously required lots of hard work and determination, but it was a really great competition, one of the best I've been to so far, yeah. Really good. I mean, this year we went as a small group, the smallest group ever since we started 2 years back going overseas, and we brought more medals, better PBs, so I'm actually really proud of all of them, and yeah, I think we did really great, honestly. Dan lekip ti osi annan Luca Soleil Anfi ki ti ranport trwa meday larzan e sis meday bronz, Alexander Payet de meday bronz, tandis ki Tejasvi Kerai, Eden Olcon e Yves Foken ti ranport en meday bronz sakenn. Fodre fer remarke ki tou sa wit nazer ti'n osi fer zot bann rikord personnel dan diferan lakours. Donk, total meday pour sa klib Mahé Skimmers dan sa sanpyona nasyonal liver Moris ti senk lor, 13 larzan e 18 bronz, ki fer en total 36, e sa i en rikord pour sa klib ki ti pe fer zot trwazyenm partisipasyon dan sa konpetisyon. E pour ganny 36 meday pa fasil. Mon krwar nou'n fer en listwar la. Akoz premye fwa letan nou ti ale, nou ti ganny nou 21. Lannen pase in desann anba 10, e la nou'n mont 36, e i en gro travay. Ki mannyer ou dekrir nivo lakonpetisyon? Ti tough, akoz Morisyen pe prepare pour Zwe de Zil. So, zot pe met zot bann best nazer pe compete ek nou bann manrmay. So, nou bann manrmay in pouse, e nou'n kapab achieve sa rezilta. Sa lannen, sa sanpyona nasyonal Moris ti pe fer dan en basen naze prive, Spark, ki trouve Medine, e i annan gran posibilite ki sa landrwa i kapab ganny servi pour konpetisyon naze pandan 10yenm Zwe de Zil. Lo kote klib Mahé Skimmers, i osi annan gran posibilite ki zot retourn Moris pli tar sa lannen. Lannen pase nou'n al de fwa, e sa lannen nou anvi al ankor enn Desanm, zot fer zot dan basen 25 met. Avek sa rezilta la, i pe motiv nou pour nou al ankor en fwa Desanm. I gras a klib, i gras a bann sponsors ki nou'n al tap zot laport, e mon ti a kontan remersye zot, e bann paran osi ki'n kontribye pour zot zanfan, e mon ti a kontan remersye zot tou pour ed nou, e mon swete zot a kontinyen ed nou pour kapab fer pli byen. Donk, nou a dir felisitasyon sa klib naze Mahé Skimmers. E nou kontinyen avek taekwondo. Yer nou ti vwar bann pli pti kategori dan poomsae ouswa kata. E ozordi nou konn bann venker dan kategori pli o, ki 13 a 14 an, ek kategori ouver pour bann garson. Zisteman, dan sa enn kategori, se Nel Valmont ki ti venker. Bann aksyon avek Jefferson Kilendo. Apre elimin Ralph Bacchus dan kar final, Savio Léon dan sentir ble ti dan semi final kategori ouver kont Nel Valmont. Sa atlet taekwondo dan sentir rouz ti donn en zoli demonstrasyon teknik poumse pour kalifye final. Son oponan byensir ti pou desid ant Joshua Venda dan sentir ble ki ti kont Julius Venda. Julius ti annan en pti lezer dominasyon dan son fason egzekit son bann teknik ki fer i ti ganny en plas dan final kont Nel Valmont. La ti annan bokou sispans lo lekel ki ti kapab ranport sa enn kategori ouver ki byensir ti pour bann atlet taekwondo pli matir. Premye lo mat ti Valmont, son performans ti enn enteresan pour vwar sirtou son bann kordinasyon lebra ek lipye. Sirman i ti'n donn bann ziz en latet fermal byen boner, e sa ti osi vedir ki Julius Venda ti pou bezwen double son zefor, fer pli byen ki Valmont. Pour Venda, i pa ti tro mouvmante, selman ti mank en pti pe plis konviksyon de son par lo sa ki i ti pe fer. Nel Valmont, ki ti'n egzekit son bann teknik poumse avek bokou lafors, ti sorti viktorye pour kategori ouver. Mon pa'n mal performen, selman mon pa'n byen ozordi. En bon performans. E ou oponan, letan ou get ou bann teknik, pour fer ou bann teknik, me ou ti war, ou ti konnen pour bat li kwa? Mon pa'n asire mon pour bat li, selman mon sey mon mye. Mon sey mon mye pour mon kapab bouz pli devan. Petet ki ou plan pour bann prosen konpetisyon ki pe vini la? Train pli for, aprann plis teknik. Apre, kekfwa mon kapab bat mon oponan. Dan kategori poumse pour bann garson 13 an, tou ti konmans dan semi final. Stan Alisop dan sentir ble ti kont Ruben Waro. Alisop ti pou fasilman perdi ler i aplik son bann teknik tro soft e menm bliye. Alors, tou ti dan lanmen Ruben Waro pour fer pli byen si i ti oule plas dan final. La, i ti annan en regar vreman serye de lapar Waro e kordin tre byen pour li kalifye final devan Alisop. Apre, dan lot semi final, Caleb Vanier dan sentir ble ti perform tre byen, me apre ki bann ziz ti'n vwar performans Elson Jean, zot tou zot ti donn viktwar Caleb Vanier pour li ganny en plas dan gran final. Parey ti'n ekspekte, aprezan ti de atlet avek bokou abilite teknik, me Ruben Waro dan sentir rouz ti pre pour krake ler i bliy konmansman son teknik avan repran. Apre, ti ariv preski menm zafer avek Vanier ler i bliy son teknik, me apre kontinyen. I ti perform ase vit. Finalman, ti lo desizyon 2 lo 1 ki Ruben Waro ti ganny konfirmen sanpyon kategori 13 an pour bann garson. It was very hard, but at home I trained, I learned my kata. I went on YouTube to check for videos, and I did well. I focused, I used strength, and I did well, and I won for gold medal. Pour bann fiy 13 a 14 an, ti annan zis de atlet taekwondo ki fer zot ti al direk dan final. Alira Agatine dan sentir ble ti vwar li kont Bianca Michaud. Agatine ti premye pour demontre son bann teknik poumse e ti fer li avek bann zoli mouvman. Toudswit pour li vin favori, menm avan ki son oponan ti perform. Kanta Michaud, petet en pti pe tro soft, mank lafors dan son bann teknik ti fer li perdi sa final. Se Alira Agatine ki ti sanpyon kategori 13 a 14 an. E nou kontinyen avek foutbol. Bann aksyon i repran demen avek de match lig. Dabor dan lig premye divizyon, 5h30 Stad Linite, Red Star Defence Forces pou zwe kont Foresters. Tandis ki dan match trwazyenm divizyon, Bel Air pou rankontre Beau Vallon e sa en match li pou konmans apartir 6h diswar lo Stad Popiler. Sirman sa bann pri larzan i vin en motivasyon pour bann zwer, kot la i ava annan plis konpetisyon, e poukwa pa nou kapab vwar sirpriz. E se lo sa not ki mon pou remersye ou pour regard nou bann nouvel sports. Gard ou randevou demen pour plis aktyalite sportif.